Her evde bulunan malzemelerle öksürük şurubu yapıyoruz. Kış geldi, havalar soğuk, hepimiz hastayız ve bir türlü bitmeyen öksürüklerle savaşıyoruz. Bunun için de evde şifalı bir şurup hazırlamaya karar verdim. Minik bir kavanozun içerisine yaklaşık 7-8 diş sarımsağımı ince ince dilimleyip koydum. Hemen ardından kabuklarını çok iyi temizlediğim limonlarımı da üzerine ilave ediyorum. Minik minik doğramanızı öneririm. Bu arada ben bu kavanoz için 2 tane limon kullandım. Siz daha büyük bir kavanoz kullanırsanız oranı arttırabilirsiniz. Raf ömrü açısından küçük kavanoz kullanmanızı öneririm. Kalan boşluğu da balla dolduruyoruz. Balı doldururken ara ara masaya vurmamız önemli. Aşağı inmesi zaman oluyor çünkü. Bal dibe çöktükçe üzerine ilave edelim. Limon hava almasın ki bozulma olmasın. Buzdolabında yaklaşık 2-3 ay kadar bile muhafaza edebilirsiniz. Hiçbir şey olmayacaktır. Önemli olan sebzelerin suyun üstünde olmaması. Afiyet şifa olsun.